man lai hian khoro pui tak pakhat hi oma chu khuwa chuan nu patuak ni hian oma fa reng reng hin nei theilowa fa hian otve em thina ni khat chu chung nu patuak ni te chu lova an fea fa an nei theilo awanga reuman ti ziate fa an no ve ziate chu an soi mela Chani usang anen hian engtia renge inin nei ve to tak hi le. Thang khat lian zet chu ni ve to reng mai fa te chu nei ve to ila chuan thing noi fum royal an ni ve to nge yang Ni etiro keini pon kan soi ve thina lom fanau han neya thachang dol tu han nei ve te hi chu achak om kan ti thin khop mai. Chani lungai ma ta che khwanun za anga yanga fanau te chu kan la choi ve em ang chutian ti lai chuan rasinula pahnih hian an thu soi chun lo ngai thlenga an khongai ta hle maya ente an thil soi chu an khongai thak don ka ti mange mali som sakang myang ni an du le o ang khwan kan ti sak don nia engtika nge mal chu kan som sakang zanin la hian kan ti ngal don nia Hey khwa atlai mai don honza irel to mayang ukhai. chu ti mei tur em ni ala ma lom le ha khat te chu ila bung le sha mang u In halu tukang naktu ka in lo lama te kan labung le don sia idu tok photang u. zana chuan rasinula pahnih te chuan chung nu patuak te chu mal som torin an tlo a pimoi fa in o zia kan sia a fa in pai thei nan mal kan soma cheu fa pa in lo neanga a minga zal shanga in sa anga alo tlang wal hun chuan khokhat tlang wal mel tha ani anga a hwai sen em anga perngau kai te po athiam em anga sa akap thei em anga doi te po athiam bokang tuak dang te hna po chuan an kal le a chutiang bok chuan mal an som le a pilian fa in o zia kan sia a fa in nei thei nan mal kan so ma cheu fanu ineyanga a minga chuan zol tlei pui in sa anga alo nulat hun chuan khokhat nula mel tha ani anga tlangwal zong ai zon ron alani ang chumi nu chuan nu pa te chuan nawan pai ta ve a thatakin nawan nei ta a an lo lei kan deuh chuan an nu le pa te chuan an in kom tir thina an in kom ngei em a an nulat tlangwal nu chuan an in ngai zong ta a ni khat chu zal thang le zol tlei pui te chu luyan kala zol tlei pui chu in buala chutia in bual lai chuan zal thang chuan a thlanga perngo kaya ralan local thut poa zol tlei pui chan him nan ti in ma se van doi thak deuh mai in chutia perngo kai chuan zol tlei pui mita tak chuan akap ta pop maya oya kanu analu tuk zal sang local thoi te ka zol tlei pui chan him na ka ti sin le
eng tit nge kan ti ta kang o naki na chuan la sinula te khan atap an lo hmuh a an lo kal ta a E khai zal sang in valung ngai mel em ve eng ti zai zia nge ni tangai. ka zol tlei pui chan na na ka per ngo ka in amit aka pa lo mole khwa mule theidon to lo ani hi E animo thlaphang du reng reng su thei top kan chu anga a hliam chu adam le mai don alom. afal lom om te reng em in local lau chu ka thoveng huai mai Khoi mo zol tlei pui i hliam chu kan lo en ange. la sinula te chuan zol tlei pui mit chu an ti dam sak le ta a van lom om tak em ka zol tlei pui dam le ta zal rang chuan sa akap thein a kut a mui em maya oi khat chu aram chua ka salian thoma om tlat mai khonge kan pel te rengang tlai ni e tlarong rong la khwa khu nguila ka duin ne ngovare hathale mo leng ne me than lai ka du te ne hong he ka sangal ka chunga tang nge hian hetilaya rosi khi vai bel do na kan fik mok teang asangal ka chulen ema wangin ama chau chuan eng tit ma ati thei silo wangin khwa midang punturin akalta a khwa mi te chuan chu tiang sangal lian chu an mucha ka achan turin an liam zo ta veka khwa mi te na munan lo thlen chuan sangal tluk na khan sangal te reuh te vokzel tia lek hi alo nga ta hei hi mo zal rang al chang lian pui ti ai soi chu ama te si ve he sangal te reuh te hi ka ka ni lo ai lian ka kap nge lom en ulain du le chunga chuang chunga ka vai bel don sa na po ala om rang khi en ta cheu an han ena wawa rozik zal rang sa na chu lom nge maya makan ti em maya ma se zal rang chu lungoi theilova asangal ka zong chu na thok chuak le ta a naki na chuan phuk pakhat hi wa thlenga ta chuan la sinula ho hian asangal ka nge mai kha an lo hiat hiar maya E khai zal sang nangini mo. engin ti nge ka sakai lo thleng mai ni Eng thu mo iron ken tak han soi chale te. ka sangal ka lian thatak mai hi in no thlak thleng dai maya in thil ti dana kalom lo hle ani Enga tinge kan vok palian ber ilo ka ni. kan lova chuaka kan thai le bu te pal chero ve kalom engange ka ka lovang Ani tak chua kan thu lo in mulo dewa ni chu. Nang po iswala ni chu i thi na nga ya vathilero. ti chuan sangal lian po chu a thi na nga ya chuan a thi le ta a zal rang chuan khua mi te chu pun le ta a asa chuan chan ta dur dura
sanghal sa chu an zo tokin an phur thewa anin zui ho ta ngwa mai ani nakina chuan zal thang le zol tlei pui chuan fapa an nei ta a minga lal ruang an sa a ni khat chu lal ruang chu adam lo ta a ana hle maya nakina chuan an thita maya anu le pa chuan an ui em maya an trap ta a zal rang chu pasal tha ni a fapa mithi kuwa an kal dei tur chu awi na ngai ngam talawa mithi tharau kal na kong thlan piala lo changa nakina chona fapa tharau chu phuan lu khup chungin lo kal chat maya zal rang chona lo man ta chot maya kapa min tharo mithi kuwa ka kal done ikal ka phallo thla hau lovang che kapa lungai mata che ke maya thajok le feljok fapa i nei don ani aminga polal ruang an satur ani zal rang chura thla du chong lova chu vele fapa tharau chu kela achang ta thuta zal rang chu tau ta rep maya ma se thla du chong lova ti chuan no pang tharau chu khoi mua chang lea apa ko ta chun se ta vot maya zal rang chona ko thum chu thla dul dewa chu vele khoi mu chu thlok son ta dai maya ni ka fapa ka chanta ti chuan zal rang le zol te pui chuan an fapa chu em chungin an thla liam ta ani